crisis cu nos tin di e coronavirus, nos a pidi Parlamento pa por fabor, si por stem in, si por bay di acuerdo, pa un parti di fondo por wordo saca di e crisisparaatheidsfonds di crisis Venezuela y destina pa e tema di coronavirus, pa nan por cumpra y tin suficiente material y ekipo na stock pa nos por atende e prome necesidad di e crisis aki. E carta ey a wordo entrega na Parlamento ayera, cu peticion na Parlamento pa stem in riba esey, y mi no sa si ta usual, pero lo mi kier a pidi Parlamento, haci apelacion na Parlamento pa aproba esey, pa asina fondonan pa bay pa DVG, pa nan bay cumpra tur e material cu awor cu nan ta cuminsa bira schaars, pero pa nan tin fondonan, pa nan ta trempan pa cumpra nan, pa asina na Aruba nos no haya nos cu scarcedad. No tin scarcedad awor aki nan, tur cos ta bayendo bon controla, nos capacidad na hospital ta bon, ningun hende ta ocupando nos capacidad na hospital, ainda no ta tin mester a duna hendenan cuido medico, pero manera bo sa, señor Presidente, den combatimento di virus cu nan, loke ta trata e capanan pa boca, handschoen, e tipo di materialnan ta basico, nos kier tin mas cu suficiente y p'esey e cooperacion di Parlamento pa di fondo di crisisparaatheidsfonds destina un parti pa e crisis di coronavirus.